Diyos maray na aldaw po sa tuya gabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Ngunyan iyo ang ikaapat na Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Kaiba kan sa tuya mga personal na intensyones, ang misang ini dinudulot bilang pasasalamat kan Bunyag family, Salve Cabral and family, Doty Monte and family, Glo Cheng and family. Pasasalamat asin petisyon ni Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr., Lawrence Evan Rubio, Dicena and Liantero family, asin ni Celi Delgado. Pasasalamat asin mga intensyones kan Baile, Matias, asin Ingero families. Birthday blessings ni Maria Lawrence Lumbria, dulot ni Ining Lumbria. Pasasalamat dulot ni Violi Molina, Nene del Rosario. Birthday blessings ni Rafael Benitez, dulot ni Nene del Rosario. Para sa kaligtasan, asin maray na salud ni Viel, dulot ni Binang. Para sa kaumayan, kan gabos na miyembro kan CRC, asin LLFCC, lalo na Kisalve Cabral. For safe and healthy pregnancy of Maria Faye Donna Rodriguez, dulot ni Bunyag and Rodriguez family. For safe and good health of Carmen and Cindy Bunyag, dulot ni kan Bunyag family. Petition for safety, good health, and financial blessings of Mary Jane, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Joseph, Bibi, Marie, Luis, Nathaniel, Judy, Christian, Angelo. Para sa maray na salud ni Shirley de la Venia. For eternal repose of the soul of Father Luan Harcia, for the souls of all dead members of CRC and LLFCC, especially Celeste, Lorenzo, Maria, Corazon, Fe, and Purita. For the souls of Arnaldo, and all souls in purgatory offered by Binang Bunyag, and also Salve Cabral and family. For the souls of Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, dulot ni Carlo Butor. For the souls of Lionel, Nena, Brad Inso, Siste. And for all souls in purgatory offered by Ining Lumbria. For the soul of Nena offered by Mr. and Mrs. Maricel Arcilia. For the souls of Virginia, Manuel, Salvador, and all souls in purgatory offered by Del Fornoles. For the souls in purgatory by Nene del Rosario. For the souls of Ike and Roberto offered by Violi Molina. For the souls of Alfredo, Fe, Eden, and all souls in purgatory offered by Matias family. Sa gabos na nagdulot, salamat po. Sa selebrasyon niya tungunyan, kang banal na Eucharistia, sa tong pinipintakasi ang kagurangnan bilang ang marahay na pastor. Siya ang marahay na pastor, asin ang lambang saro sa tuya, iyo ang karnero na nawawara, na lugadan, alagad ilinigtas nin kagurangnan. Sa iyang mamumuto na pangataman, kita sa iyang pinapaumayan, dangan ibinabalik sa kaibahan kan sa tong mga tugang. Sa kaibahan niya, mayo kitang matatakutan. An agyat sa to, iyo ini. Midbid ta daw, ang tingog kang marahay na pastor. An mamamayo kan selebrasyon niya tungunyan, iyo si Reverendo Padre Darius S. Romualdo, Chancellor kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmogmang awito ng awit sa pagpuon.
kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuyang sa sambuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kami sa imo minapuli. Unganin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong laron. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Ngabos kita, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesukristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kay raki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Hesukristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami, bi kita, o Diyos na makakamhan, asin daing kasagkuran, maggiya kasamo, pasiring sa pakisumaro kan mga langit nun na kaugmahan, tanganing an kapakumbabaan kan mga karnero, makaabot sa iya, na kung sae nagikan an kusog nin pastor, uli ki Jesukristong kagurang niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Liturhiya kan tataramon. Matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, naglaladawan kan kapangyarihan ni Kristo na nabuhay liwat para sa mga nagtutubod asin nagaapod sa iya. Digdi isinasaysay, ang pagpaumay ni Pedro sa sarong pilay, huli sa ngaran ni Jesus, an marahay na pastor. Hemateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Dangan si Pedro, pano kan Espiritu Santo, nagsabi sa inda, mga namamayo kan banwaan asin mga gurang, kun kami sinisiyasat ngunyan, manungod sa marhay na gibo sa sarong tawong maluya, kun paano ini naligtas, maaraman nindo gabos, asin kan bilong na banwaan nin Israel, na sa ngaran ni Hesukristo na
Nazareo, na sa indong ipinako sa krus, na binangon kan Diyos, hali sa mga gadan, sa ngaran niya ang tawong ini nakatindog sa atubang nindo, marahay. Siyang gayo ang gapong isinisikwal nindo na mga paratugdok, naging sarigan. Asin mayo kisay paman ang kaligtasan, tamayong ibangaran sa sirong kan langit na itinao sa mga tao, na kaipuhan para kita makaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Aleluya, magpasalamat sa kagurangnan, tasiya marahayon, sakod paman ang sa iyang pagkaherak. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa tao. Marahay pang magpaili sa kagurangnan, kisa magtiwala sa mga Ginoo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Nagpapasalamat ako ta sinimbag mo asin ika ang nagi kong kaligtasan. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging pamayo kan sarigan na gapo. Huli ini sa kagurangnan, nangangalasan sa satong mga mata. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Bendisyon sa minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Bendisyonan kamo sa harong kan kagurangnan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Diyos ko, ika pinapasalamatan ta ka. Diyos ko, pinapaorog ko ika. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, tasya marahayon. Sagkod paman ang sa iyang pagkaherak. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, iulugod ang naging sarigan na gapo. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita ni San Juan, dapit sa sarong mahalagang katotoohan. Kita mga aki kan Diyos, asin ini nangyari huli kay Hesukristo, ang bugtong na aki kan Diyos, na nagpamidbid asin nagdara sa tuya sa dayupot na pakisumaro sa Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Mga namumutan, hilinga kung anong pagkamot ang itinao sa to kang Ama, na pag-apodon kitang mga aki kan Diyos. Asin iyo yan kita. Huli ka ini, dai kita mamimidbidan kan kinaaban. Huli ta dai siya midbid. Mga namumutan, ngunyan mga aki kita kan Diyos. Asin dai pa ipinahiling kung magiging ano kita. Aram ta na kung siya magpahiling, magigi kitang arog sa iya. Huli ta mahihiling ta siya sa persona niyang gayo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kay marahay na bareta. Sa kagurangan, Nagsasari sa sariyang tatarahon. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ako an marahay na pastor, idinudulot niya ang sadiri para sa mga karnero. Alagad, ang parapatandan na bako man na pastor, na bako man na sadiri ang mga karnero, natatanaw ang lubo na nag-aabot, binabayaan niya ang mga karnero asin minadulag. Kaya tinatabag sinda kan lubo asin winawarak. Hulita parapatandan siya asin mayo nin pagmakulog sa mga karnero. Ako an marahay na pastor, midbid ko an sakuya, asin midbid ako kan sakuya. Siring na midbid ako kan ama, midbid ko man an ama. Asin an buhay ko, tinataya ako para sa mga karnero. Igwa ako nin ibang karnero na bakong tagaluuban na ini. Sindaman kaipuhan ang tabayanan ko. Dadangog uninda ang sakong tingog, asin magkakaigwa nin sarong aripumpon, sarong pastor. Iyo ini kung taano tanamumutan ako kan ama, hulita tinataya ako an sakong buhay, tanganing makamtan liwat. Mayo nin makakaagaw ka ini sako. Ako sa diri ko ining itinataya, igwa akong kapangyarihan itaya ini, asin autoridad bawion. Ini ang tugon na inako ko sa sakong ama. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. May duwang lalaki na magbarkada an inapod para maglaog sa sarong dakulang kwarto na pano nin mga tawo para mag-recite kang Salmo 23. Ang Salmo 23, iyo ang Salmo ni David. Ang sabi kay ni, an kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinadara, an sa kong kalag, pinapaginhawa. Inaantabayan niya ako sa mga gira nin karoriputan, alang-alang sa saiyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababaan kan anino nin kagadanan, day ako matatakot sa maraot, ulit ta ika kaibako. An sa imong badas asin sugkod, yaon rinaranga ako. So iniyo ang Salmo 23. Ini manunungod sa marahay na pastor. Kan binasa ini kan duwang lalaki, ang enot na lalaki, saro siyang orator or public speaker na matibay magtaram, asin madrama ang pag-recite. Ni-recite niya ang Salmo 23, madrama, pano nin emosyon, asin makusog ang tingog. Kan matapos siya, nagtirindugan ang mga taong nagdangog, nagpalakpakan ang mga tao sa gayon kan sa iyang pakarecite kan Salmo. Asin ang mga audience, ang mga tao, nagdidemand pa, sabi ninda, sige pa, sige nindang para lakpakan, ugmahon sinda. Alagad ang panduang lalaki na medyo gurang na, pinarecite man kan Salmo 23. Pakatapos niyang magtula kan Salmo, mayong nagpalakpak sa mga nagdarangog. Ang mga tao tuninong, silensyo, na may pagdebosyon, asin pamibion. Kaya sabi kang enot na lalaki, sabi niya, matuga ako sa indo. Ang pagkakaiba kan sa kuyang pagtula, kan sa kong barkada, asin ang sa kong pagtula,
Sabi niya, aram ko ang salmo, alagad ang sakong barkada, bistado niya ang mga karnero. Mga tugang, sa kadakul-dakul o sa dakul na imahin na pinapahiling sa Biblia, ang pinakamagayon na imahin ng Diyos, iyo ang marhay na pastor. Iyan ang satuyang sinisilibrar ngunyan, Good Shepherd Sunday. Ang kagurangnan may pagmakulog sa iyang mga karnero o mga nasasakupan. Pinapahiling digdi ang relasyon kan pastor asin mga karnero. Ang karnero sarong mabuot na hayop. Dati igwa akong atamanin mga karnero, kaya lang nagkagaradan. Pag nagkaigwanin lugad, pag kinagat atulos, madali sindang magadan. Ang tataramo na karnero, hali sa Latin na pecos, kaparehas kan Latin na picatum, na anbot sabihon kasalan. May pagkakapareho sinda. Saro na maririsa nyato, nakaparehas kan karnero asin kasalan, iyo ang pagiging halipot an paghiling. Iyo. Kaya ang mga karnero, inaapod sa pangaran dahil maluya ang saindang paghiling. Halipot sana ang naabot kan saindang paghiling. Sa termino kang mga gurang, dai nakakahiling labaw sa dungo. Kaya madaling mahulog sa bangin. Nag-aasa sa nasinda sa boses kan sa indang pastor. Siring man kaini an kasalan. Ang kasalan resulta kan halipot na paghiling. Sa Biblia, saro sa description sa kasalan, iyo ang pagiging short-sightedness. Kaya baga pag nagkasala kita, minsan sinasabihan kita, naglipot na naman an sa imong pag-isip. O sinasabi niya to, kulapos ang pag-isip. Naglipot ang pag-isip. That means, we become short-sighted. We don't see the consequence of our sin. Nalilingawan ta na dapat ang satong paghiling maglabaw sa kinabanaini asin nakaturuhok sa buhay na daing kasagkoran. So iyan ang pagkakapareho kan karnero asin kasalan. Halipot ang paghiling. Na minsan nangyayari sa satuya, naglilipot ang satong paghiling, kaya napapasala kita. Ang ikaduwang pagkakapareho kang kasalan asin karnero, iyo ang lipot kan sa indang paghiling, ang lipot kan sa indang paghiling, mabubulong sa pagdangog sa boses kan pastor. Masakit lang ngunyan, ta dakol na boses asin dipisil maaraman, kun arin ang tunay na boses kan pastor. Kadakol ang mga nagtataram. Kadakol kitang mga nadadangog. Minsan nariribong na kita kun arin ang totoo. Kaya inaalok kita na dapat bistado taang sa tuyang pastor. Bistado taang sa iyang boses. Bistado taang sa iyang mga tataramon. Tangani na makasunod kita sa iya. Kung an sarong karnero, nagdadangog sa boses kan pastor, dahil siya mauhulog sa bakilid. Siring man kayan ang tawo, kung nagdadangog sa tataramon ng Diyos, dahil mauhulog sa pagkakasala. Ang kasalan, bunga kan katagasan nin payo. Matagas an payo, dahil nagsusunod sa sinasabi kan marhay na pastor. Kaya mga tugang, magayon na igwang pastor na nag-aantabay. Alagad, ang realidad, iyo na may duwang klase nin pastor. Sabi sa Ebanghelyo ngunyan, igwang mga pastor na mga maraot.
in contrast sa marahay na pastor. Igwang mga maraot na pastor. Pag binasa nindo ang libro ni Ezekiel sa lumang tipan, nagtao siya kang description kung ano ang maraot na pastor. Note, sabi niya, ang maraot na pastor, pinapakakan ang saindang sadiri, bako ang saindang mga karnero. Iyo. Siya ang pirming basog, ang mga karnero gutom. Iyo. Mahiling tayan, may mga leader man kitang arog kayan. Basog-basog sinda, tios ang saindang nasasakupan. Pandua, sabi ni Ezekiel, ang maraot na pastor, binubuno ang matatabang karnero, nakabado nin magagayon na gubing, asin dai binabaog ang sa iyang mga karnero. Pantulo, sabi ni Ezekiel, ang maraot na pastor, mayong pagmakulog sa mga nagihelang, umay mga lugad na karnero, siya sarong bayaran. Yan ang sinasabi sa Ebanghelyong ngunyan. Ninhuli tabako siyang maray na pastor, tinatandanan sana siya, maisip siya, iniisip niya ang oras, iniisip niya ang panahon, iniisip niya kung anong mawawara sa iya. Kaya siya inaapod na maraot na pastor. Pang-apat, sabi ni Ezekiel, ang maraot na pastor, dahil hinahanap ang mga nawawara, kundi sinda, winawarak asin binabaranga. Makakahiling kita nin mga leader, na iyo ang kausa mismo, nin pagkabaranga, o sinda mismo ang nagbabaranga. Pag may dayuyon sa sainda, arimati ka. Pwede kang kasuhan, pwede kang tanggalon sa pwesto. Ini ang sarong sinyal kang inaapod na maraot na pastor. Panglima, sabi ni Ezekiel, ang maraot na pastor, dominante, asin pinipirsa, asin tinatakot ang saindang mga karnero. Ang bot sabihon, ang saindang leadership style, inaagi sa pananakot, pampupukpok nin payo, garosindang martilyo, siging pukpok sa saindang mga pako. So ini mga tugang, ang maraot na pastor. Ako unta, na may mga leader kita, na bakong tunay na pastor. May mga pastor o kaya leader kita na may maraot na kamautan kung taano ta nagsisirbe sa tao. Siguro nabasa na nindo, may text akong nabasa. Sabi kayan, ano ngayaan pagkakaiba kang ordinaryong parahabon sa politikong parahabon? Iyo, familiar sa Indo. Sabi kayan, ang ordinaryong parahabon, kinukuhaan sa imong kwarta, ang sa imong bag, ang sa imong relo, alahas, asin iba pang gamit. Alagad ang politikong parahabon, kinukuha, bako lang ang sa imong kwarta o kayamanan, kundi ang sa imong puturo, karir, edukasyon, health, asin negosyo. Ang nakakangirit, dahil ang pulis, hinahapag ang ordinaryong parahabon, alagad ang mga pulis na naghapag sa mga parahabon, iyo man ang mga pulis na binabantayan, ini-escortan, pinoprotektahan ang mga politikong parahabon. Sabi niya. So sabi kay ni sa text, kaya mahiling niya to, sabi, ang kapatalanta, huli ta pag nadakop ang parahabon, ordinaryong parahabon, ini-insulto ta, asin iniiwal ta. Alagad, nag-iiriwal kita sa lambang saro dahil sa politikong parahabon. Matugang, maraot na leader, bako lang sa banwaan. Pwedeng ini sa laog ng simbahan. O ang iba, nasa laog mismo kan sa indong harong, o kan sa tuyang istaran, sa harong, o sa tuyang komunidad. Kaya magayon na nagsisilibrar kita kan aldaw nin marhay na pastor. Tangani na magpagirumdum sa to na kita maging marhay na pastor sa lambang saro, asin magpili kan tunay na pastor, kan tunay na leader. Si Jesus ang satong sukulan kang pagiging
marhay na pastor. May tulong rason kung taano taan kagurangnan maray na pastor. Enot, sabi niya, I know my sheep and they know me. Bistado ko sinda, asin bisto ninda ako. Ang bot sabihon, may rarom ang relasyon. Bunga kan pagmalasakit, bunga kan pagtitiwala, bunga kan pagmakulog sa mga karnero. Asin kitaman na mga karnero, kaipuhan, familiar kita sa boses kan marhay na pastor. Familiar kita sa mga tataramon ni Jesus. Tangani na kita makinabang sa boses kan marhay na pastor. Pangdua, sabi ni Jesus, maray siyang pastor, because I lay down my life for my sheep. Tinataw ko sa inda ang sakong buhay. Hulitaan kulungan kan mga karnero, mayo nin pirtahan katong panahon, ang pastor naghihigda sa pirtahan para magbantay sa mga parahabon. Kaya ang kagurangnan, bako lang siyang maray na pastor, saro din siyang pirtahan kan mga karnero. Asin ang kagurangnan nagadan sa pagtubos sa kasalan nin tawo. Ang tunay na leader, tataong magsakripisyo. Ang tunay na leader, enot ang pagpapalaga sa mga nasasakupan niya kaysa sa pangsadiring pakinabang niya. Pantulo, sabi sabi niya, I have other sheep, I must bring them too. Igwa pa akong ibang karnero na mayo sa turil na ini. Anbot sabiyon, ang kaligtasan dinadaranin kagurangnan para sa gabos. Bako lang siyang sa nagkapira. Siring man kayan ang tunay na leader. Bako lang sa nagkakapira ang nakikinabang sa liderato niya, kundi pinapaorog ang kadaklan na sa iyang siniserbihan. Kaya mga tugang, ang kagurangnan, inaapod niya tong marhay na pastor. Hulita siya ang nagadan para sa sato. Bako lang siyang maray na pastor, kundi siyang agihan kan mga karnero, palaog sa turil. Siring na si Kristo, iyo ang naging agihan niya to, pasiring sa Ama. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, puminig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nag-aaram kan labi-labing pagkamuot na winara sa to kan Ama, sa pagtugot na kita apudon na mga aki niya, may pagsarig niya tong idulot sa iyan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kay Jesus, ang mga namamayo kan simbahan, maging tunay asin maimbod ng mga pastor, kan sa indang aripumpon, sa dalan pasiring sa buhay na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing warasang kita kan kagurangnan, nin pagmakulog, na makisumaro sa mga kaugmahan asin mga kahurasaan kan sa tuyang kapwa. Dangan, makaarog kita sa pagkamuot kan marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing an mga hobenes, magkaigwaning kusog buot, asin bukas na puso, na maging mga pastores, kang aripompon, kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, makamati kang pagkamuot kan marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninungan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit mo na Ama, mantang naglalakbay kami sa buhay, tabangi kaming madangog ang sa imong tingog, magkuyog sa imong mga tugon, asin maglakaw sa imong inagihan. Nihinagad mi sa ngaran ni Kristo, sa among kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Ikot mo yun. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod ng kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan, nakikimahera kami na warasan mo kaming danay na magayagaya, uli kaining mga misteryo paskwal, tanganing an padagos na paghimo kan samong pagbagong buhay, magin para sa mo, dahilan kandaing tapos na kaugmahan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin ang nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, ata ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya, namumundag ang mga aki nin liwanag para sa buhay na daing kasagkuran, asin nabubuksan ang mga tata kan langit no nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos na bilog na kinakban. Patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, Banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran nin kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. kaitaasan. Maluhod po ang gabos.
Kagurangnan, ikanang God an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tayni ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taynian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, nabuhanggan, ipinapamaletan niya mo. Ang mga buhay mo liwan, ipinapahayag, sagkod na ikaw magtatpo. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
pagdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itao mo sa muya nonya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, nasin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulitan sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace, Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan,
Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagot sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus ang anak ning kaligtasan, tulo na bayad sa kasalanan. Ako ang sakit. Mamibi kita. Kagurangnan, nakikimahera kami magkanigong maghumari ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langito na misteryo, asin gibuhang magdumanhali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Asin pasalamatan niya to ang satuyang celebranting ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Salamat, Padre. Salamat man po sa satuyang Mass Offerer, Mrs. Shirley De La Viña and family. Salamat po. Salamat man po sa satuyang mga akolito, mga nagbasa, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padago sa pag-air kan Misanin Banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM Radio. Madadalan man po ang Misanin Banwaan sa Facebook live streaming asin YouTube. I-search lang po ang Misanin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-atender ng Santa Misa. Salamat po, asin matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, idukuan payo para sa pagbindisyon. Ang Diyos nahuli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwara sa Indo kan karahayan in pagtubos asin pagampon, magwara sa Indo na magugma sa sayang bendisyon. Amen. Asin huli ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balaog nindanay nakalatalingkasan. Asin huli ta siya ang nagwawaras, magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya,
kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkanigoon, na iayon sa langit nun na eerokan. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, an Ama, sinanaki, asin ang Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo sagkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tokmunyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohod nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalandin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tokon niya.